Un felis anochi na tur e siguidónan di e plataformanan di Extra. Bon nochi, bon bini. Nos ta biba direkto for di Frank Colier Ballpark i nos ta kasi kla pa di forma ei nos bai presentá pa bo e gran final di kategoria Little League aki na Kòrsou na momento ku ekipo di Liga Pariba a enfrentá e ekipo di Liga Pabou. Ami ta Luis Curiel i huntu ku mi den e parti di narashon di e partido di awenochi tin amigu, kolega di tantu aña ei, Gino Valerian. Gino, bon nochi. Luis, un felis anochi un bia mas na bo. Naturalmente pa tur esnan ku ta sigui nos tambe riba e plataformanan di Extra basta rato nan ta app puntra si nos ta bai tei riba YouTube tambe. Pendiente pa e partido? Claro cu si! E partido cu tur hende ta spera cu ta e partido final di Little League pabou contra di Little League pariba pa asina dicidi ken ta campeon y ken ta bay representa Corsou. Mi kier sa aña ki ta na Puerto Rico, mi kier sa, e ta corecto. Ta bay representa Corsou naturalmente. Un stadion di Frank Curiel yen yen algun hende bo ta mira por ta plek den tribuna si bo tira bisa un tiki abri pasobra nan a bay cumpra algo di come of di bebe bini bek. Pero si bo mira den e right field Luis, mas ta auto hende pafó pará den auto ku truck Juist, afó. korekto. I esei ta un parti sigur pa duna bo indikashon di kuantu interes tin pa loke ta trata e partido di awenochi i ta fe trempan na momento ku nos ta duna un yapa pa loke ta trata e final tambe di minor. Nos for dje momento ei parke tabata yen i Yu hende un skit, manera nan ta bisa ei, pasobra awor ki tambe tin otro partido ku tin un interes sumamente altu p'e. Sí, i ta tur hende ta spera di dje na kas, aki den nan, kos ta kayente. Ya nos tin e dje sigrado nos a presenta line-up tambe dje dos ekiponan. Un kos nos por bisa bo ku tur dos ta manera kos nan ta masha konfiá. E echo ku nan topa otro dos bia. E promé enkuentro ekipo di Pabou a sa di gana di Pariba un skor di 5-0. I Pabou ta bin bèk, Pariba ta bin bèk ayera i gana ku skor di mínimo di 1-0. Ta tin un kòmbersashon ku e manager di Pabou ku ta Zaino Everett. E di ku mi bon ganá paso bon por gana ku sero kareda. Pero bon bati, bon por gana ke men di e ta bon ganá pero awe ta otro dia anto nan ta bin bon prepará. Mihó nan pèrdè e momento ei ku e bai kai e pèrdida. Boso kon wega pèrdí bini na un momento difísil por ta. Si nan gana anto nan klasifiká bai pafó. Bonita bista ku nos ta yanda awor aki for di e imágennan di e drone ku nos ta hasiendo uso di dje tambe pa loke ta trata nos transmishon. Un parke manera bo mes ta mira ku un asistensia grandi di parti públiko i tambe nèt awor ki bo wak rèks di bo pantaya ei bo ta mira hendenan ku ta ei den right field ei tantu paden ku pafó i kurá. I tambe kantidat di outonan ku tini aki pa banda di primera den direkshon di right field tambe tribunanan ku tin i esaki ta un bista parti patras bo bista di stadion ku nos sinta meimei kaminda tin e palko di transmishon. Un dia perfecto pa loke ta trata weer, pa loke ta trata e brisa cu tin aki. Awe nochi nos lo tin un cuerpo di umpire cu lo consisti di seis umpire cu lo bay cubri e partido aki. Nos a mira tambe den final di minor, nan a percura p'esey ke men cu bo tin tambe umpire e ora ey tanto e liña di left como e liña di right field. Sí, un total di seis umpire awe. E Plate Empire awe ta obispo, konosí komo Lollipop, aña pasá ta na Williamsport tambe, representando Kòrsou den kuerpo di Empire aya na e kompetensia di Little League na Williamsport. Awe te òmbu, te òmbu tras di plato aki rato. The Weatherman a subi mesora e weer ku tin 27 grado Celsius i velosidat di bientu Ráfaga di bientu ta 39 kilometer pa ora, pa loke ku tin aki ke ta un deskripshon aki kompleto bibi direkto for di Mahoma, visibilidat ta 10 kilometer, ke men mas mihó nos un poke di parti di nos team di produkshon patras aki. Kompleto. Ruseño ku Kompleto, ta kompleto. subi ku e parti aki tambe aserka. Lei bisa sin ki surprise nos. Ban p'e line up nan. E ekipo di pariba ta e ekipo ku ta e ekipo di bishita. Nan nos ta bai kuminsá ku e parti di presentashon di e line-up nan. Quayson Royer ta e segunda base, Nevan Makaya ta e right fielder, Regently Rifaela ta e tersera base, Gianiro Martina ta un di e hugadónan asigná, e left fielder ta Jayden Candelaria. Despues nos tin Denzen Santiago, ku tambe ta hugadó asigná. Damian Davlar ta e primera base. Remison Martina ta e center fielder. Raylan Osepa ta e shortstop. Nos tin e pitcher ku ta Jodrick Bakmeijer. Shaif Franken ta hugadó asigná i e catcher ta Siandro Livinia, e number 33. Esei pues ta e ekipo di Pariba ku nos ta mirando riba pantaya ku e maestro di seremonia aki den parke tambe e anunsiadó ofisial a kaba di presentá. Pendiente pa nos bai awor e presentashon di e ekipo di Pabou i nos ta ban mesora pa e presentashon di e line-up di e team di Pabou, mientras ku nos ta haña ainda un bista aéreo di loke ta trata e parke. E line-up di Pabou, Alexandre Provacia ta e shortstop, Jadlin Wiel ta e pitcher pa awenochi, Nazir Elosais ta e tersera base, Joshua Acosta ta e center fielder, Shan Sirveri ta e primera base, Shemar Jacobus ta e segunda base, Helmin Helmeijer, Helmir Helmeijer ta e hugadó asigná, Jaden Marty tambe ta otro hugadó asigná, e catcher ta Nathan Nar, despues nos tin Juan Ramon Ferreras ku tambe ta hugadó asigná, Javery Felicia ta den right field, I pa sera e line-up di e team di Pabou, Deshaun Winklaar ta den left. Nan a move un tiki ku ambos line-up awe. Sí, e line-up di pariba, liga pariba, práktikamente keda mesun kos. No tin niun kambio. Nan ta bisa never change a winning team naturalmente. Bon ta kambia e pitcher abridó pa nan awe ta Geodrick Bakmeyer ku ta e number 26. Ta ku bai purba na defendé e bandera di liga pariba awe tur ku tin. Nos ta wata kon e ta bai resultá pa e estrategia aki di liga pariba. Pa loke ta liga pabou, si tin kambio, mas spera e kambio bini tambe. Joshua Costa ku ta di dos bate, nan skuif e manda e kuarto bate. Will ku tabata terser bate, nan manda e di dos bate. Enton Nasir ku ta kuarto bate, nan mand'el e e terser bate. Ta di spera, bo mira e sifrasnan ku tin dje rato, nos ta bin mas riba e sifrasnan aki. Bo tin ku pone esunnan ku tin on base percentage, esun ku ta bati mas hopi dilanti, paso ta djes dos hende tin ku bati. En awe ta it's now or never. Sí, sí. Sí, I ellos dos hende ku ta bati ta pone ku práktikamente tres hende extra kustumbrá. Nos ta mira kinan nan kaminda e dos ekiponan ta krusa otro, saluda otro. Asina nos haña bastante fair play posibel naturalmente. Nos ta bin bèk tokante dje sifrasnan dje dos ekipo. Bon, esaki ta e parti di inisio pa loke ta trata e partido di awenochi. Pendiente pa un djis aki nos haña tambe e ora ei. E inicio di e partido cu aki den Frank Curiel Ballpark. Ban aprovecha di e momento pa nos bai pa un break comercial y ora cu nos stay back nos ta kere cu practicamente tur cos lo ta cla pa di e forma ey nos haña e inicio di e partido. Nos ta bai un break. Y un djis nos stay back. Empresarionan di Kòrsou, kla pa hiba bo negoshi online? Registrá pa un plan di internet di Flow Business awe mes i lo bo haña un business website nobo i profeshonal, gratis, pa 12 luna. Lo bo sinti ku tin diferente vershon di bo mes trahando pa bo. Keda alkansabel 24/7 ku bo business website nobo di Flow Business, ku speednan super rápido, te ku 600 Mbps. Asina bo no ta pèrdè niun oportunidat. Multipliká bo kresementu awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. Changes summer vibes, summer vibes. Changes i Jet Air su Summer Vibes campaign ta on! Pa kada 50 florin ku bo kumpra bo ta risibí un voucher ku bo por gana ticket pa Colombia, Sint Maarten òf Jamaica! Kumpra for di awe te ku 31 di mei próksimo na tur filial di Changes, The Athlete's Foot, Pro Sport, Feet First i La Palestina i asina bo ta on pa e Changes Summer Vibes! Changes Summer Vibes, Summer Vibes, Summer Vibes, Summer Vibes, Summer Vibes. I nos ta bek pa di e forma nos kuminsá duna bo kabes di inning number uno aki den Frank Curiel Ballpark, e gran final di Baseball Little League Pariba kontra di Pabou. E ekipo di Pariba manera nos indiká ta e ekipo di bishita mientras ku e tim di Pabou ta e tim di kas. Pa Pariba e tres prome batedornan ta e segunda base Quayson Royer, Nathan Mackay right fielder y Regently Rifaela e tercera base. E tres prome batedornan pa e team di Pariba den e partido aki nan ta bay enfrenta e pitcher cu ta Jadlen Wiel hunto cu su catcher cu ta Nathan Nar. Na bate Quayson Royer segunda base y pe narracion y play ball Gino Valeriano. Y tur cos ta practicamente cla pa nos haña e partido, e partido tan spera. Y ya e banda musical di Liga Pariba star caba cu nan jingle-nan. No ta duna ni un seconder di pordon na equipo contrali. Un repertorio completo. Así Roger, for di ayera nan a pone number 1 riba line-up di equipo di Pariba. Esnan ken basta mas shopi. Ta batiendo averahe di sinku shen tres hit den seis turno. Tres karera tin anotá. On base percentage di sinku shete unu. Un ponche, dos base por bola e tin risibí den serie aki. Ta bira pa toke lansamentu. Strike kantá e promé. Awe riba montíkulo pa ekipo di Pabou tin Will. Will práktikamente ta ta e shortstop di tur dia. El a relevá e di dos partido kontra Willemstad net un inning. Swing foul pa tras, sero bola dos strike mesora de Jocompé. Esei ta trece naturalmente tambe bo ta e cambio cu um, e, e, e hungador Alexander Profacio cu normal ta segunda ta pasa ben short pa liga pa bou. Correcto. Y nan ta trece Nasir tambe cu ta outfield trece na tercera. Riba e cabeza Riba, bate. sí. Riba e lanzamento nan sí, que ben no ta cos cu cu bo no por bo ta kere cu e no ta mirando na, e ta mirando na. Correcto, y e tin apenas un ponche ricibi den serie aki. Ta mustra bo cu e ta haci contacto. P'esey tin razon tambe cu nan bahe mande prome bate p'e ekipo di Liga Pariba. Lanzamento, curva grandi, ta laka catcher, corredor sali na careda. E son de bala ta, nan ta mande pe bay segunda, ta bay segunda, e catcher, Naris tiro pa segunda, alte tiro. Safe na segunda, Pariba star cayente. Sí. E pitcher mester a duna indicacion na e catcher pa di forma e buena situacion. Atele que e bala ta bay, bo ta mira que ta buscando unda e bala ta y no ta hallando indicacion di unda ta. Y e corredor mesora ta sali bay segunda. E tiro ta yega segunda pero demasiado alto. Neven Macaya ta bin tuma turno. Neven Macaya ta e right fielder number 45 pa ekipo di Pariba. Nan tin corredor den posicion di anota. Neven tambe esnan ka mishi ke bala bon. Averaje 3.33. Dos hit den seis turno pa loke ta e serie aki. Afo, hopi afo, bol e prome. Macaya tin dos carrera anotá. Un base por bola. E no recibi ningun ponche. Strike canta e prome riba esquina di afo. Corredor na segunda esperando turno. E machine di bateo di equipo di Pariba Rugente Rifaela. Aki di pie di dos. Awor loke bo a apunta ta na su lugar. Luis, e hecho cu Jun e no mustra catcher unda e bala bay. Sí, mester grité no. Bo mester grité pa e sa unda ta. Swing! Uma papa! Ponche pa Macaya. Out number uno ta cay. Sí. Regently Rifael, e tercera base number 79, ta bin tuma turno pa equipo di Pariba. E prome dos bateadornan, dos ponche sigui. Will ta tira. Tomando turno Rugentry Rifaela. Afo de batting box, bol e prome. Rugentry ta practicamente cabai di equipo di Pariba. Ayera cu hit na ora empuja e unico carrera dje partido. Averaje di 6, 6, 7. Ay, ay, ay. De esquina dje afo, strike e prome. E Chief Umpire, Plate Umpire, ta obispo, conoci como Lollipop. E bate dos batedornan ku averahe mas altu. Seita afó. E torneo aki ta enkabesá naturalmente pa Jadin Will ku tin averahe shete sinkuenta, shete dieskuater. I ta siguiele Regentle Rifaela seis seis shete. Swing riba un lanzamiento. Tiro pa tercera. Male tira, short ta cubri bon. E shortstop Alexander Profacia. El a scapa un carrera. El a scapa un carrera. Wow! Agresivo e team di Pariba ku korementu di base. I nan ta puntra ke si el a sali na tempu si of no. I Zaino ta sali, Everett. So mira e e ta sali bai papia ku umpire na segunda. E ke sa sigur si e no sali trempan. Ta cambia lanzamiento tambe ta pone que ta un tiki mas lento por a cu e dos tres tap riba dje. Sí. E bateador ta Rushente Rifaela. Ayera di 2-2. Den seis turno, kuater hit e tin conecta. E tin dos ponche ricibi den serie aki, un base por bola. Tres carrera empuja pa pariba den serie aki. Will ta presenta. E ta mishi ku deri beskina djafo'i keda wak tambe. Reshently Tambo. Tin un out. Corredor na tercera base. Nos ta den cabes di prome inning. Bibi directo for di Frank Curiel Ballpark na Santa Maria. Will ta sali back. Na momento ku e manager Zaino ta bai guia su e ta yama su infielder un tiki mas aden. Moda ku nan tin tòg e opshon di bini home ku un rolling Korekto. duro den kuadro. So awor ki pa pa kualke team ta importante di kada chèns ku bo haña pa skor, skor. Sigur ku I si, no Luis. pèrdè oportunidat. Duro e batazo pa short, ta wak koredor, ta bini home ke tiru. Koredor bai bek, tiro pa tersera! Safe na tersera, nada un pasa. Safe na tersera. Sí. Bon kore kinan di Royer. Ka mira e tiro Luis anto disidi kore bai bek. Nos ta mira ripitishon akinan. Ta soy frente pa short, ta kue wak e koredor bin un mesora. Royer ta drenta safe nanan. Ta mira fielder choice naturalmente. Awor pariba tin koredor na tersera i primera tin un out. Na bate nos tin Gianiro Martina ku ta kuarto bate. Gianiro ta un hungadó di poder, e ta bai kontra li bon. Bo por mira tambe ku e left field a keda posishoná su posishon normal den left, e right, e center tambe. E tin poder, kontakto no tin mashá pero e tin bon poder. Tin duro e batazo di right field. Fácilmente Carrera promé, ta duro segunda, mal e tiro. Fácilmente Royer ta anotá promé Carrera pa ekipo di Pariba. Ate públiko e grupo di Pariba ku anima i ate hit a pasa bai den direkshon di right field aki. E tiro ta bin rapidamente bek paden pero e segunda base no ta logra di wanta e baga. Na bate nos tin Jayden Candelaria, left fielder. E prome dje partido a kai. Tempo ta wòrdu pidi. E plate umpire ku su show. Sí. Sa ke pasa Obispo? Su so ku su so. E ta wara e publico su alegria baho un rato aki pa e por sigui. Jayden Candelaria, left fielder, ta bin tuma turno. Koredor na primera i segunda, tin un out. Tin posibilidat di double play, pero tin koredor tambe den posishon di anotá i siguramente na segunda base. Rifaela ta na segunda, Martina na primera i den kahon di bateo Jayden Candelaria. Candelaria averahe un seis shete, un fly di foul pa tras. I un chèns pa Narco ta lanta wak buska e ba e lansa e fly city. Jayden apenas un hit den seis turno den serie aki. E tin un karera notá, un base percentage di dos 86. E tin tres ponche e risibí den e serie. Time un bia mas pa Obispo ku ta e plate umpire. Ke mira ke catcher ta bisti su kareta bon pa protegé naturalmente. Tur kos ta mustra ok pa Obispo. Nos ta bai pe ku Jaden Candelaria den kara di batea. E pitcher ta Jaden Will. Koriendo na primera nos tin Martina ku hit embujador dje promé kareda. Alto afó bola. Na segunda Regently Rifaela. Ken ba sali ba fielder choice. Tin solamente un out. Apenas kabes di promé. Strike canta! Uma papa! Out number dos. Ponche number tres tira pa Will. Denson Santiago, te batidor di turno. Ese Santiago ta asigná, e ta swing den bashia promé. Kurpa kòrtiku pero kurason masha grandi mes Denzel Santiago. E ta number nuebe den lomba tin dos out. Bispo ta gusta esei, e ta bisa tur tiki afó. E catcher ta bis'é, mi ke sa sigur ke konteo ta. E ta indiké ke ta un bola, un strike, dos out, dos center base, Will ta traha lié. Swing e ta foul tepe den man di e catcher. Naturalmente bala muri, bala muri ke men di. E ta den Jocon P na e momentonan aki, Will drechando su pitching plate. E tin ku purba na tene daño na un naturalmente. Jaden. Swing den bashi. Uma papa. Out number 3 ta kai riba poncho number 4 den ekipa Wheels. Pero riba un hit, un fielder choice un garo tiki straño ta pone ku Liga Pariba ta nota un kareda. Nos ta gando mitar inning. Pariba ta riba un pa nada. Empresarionan di Kòrsou, kla pa hiba bo negoshi online? Registrá pa un plan di internet di Flow Business awe mes i lo bo haña un business website nobo i profeshonal, gratis, pa 12 luna. Lo bo sinti ku tin diferente vershon di bo mes trahando pa bo. Keda alkansabel 24 shete ku bo business website nobo di Flow Business, ku speednan super rápido, te ku 600 Mbps. Asina bo no ta pèrdè niun oportunidat. Multipliká bo kresementu awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. Changes, summer vibes, summer vibes. Changes i Jet Air su Summer Vibes campaign ta on! Pa kada 50 florin ku bo kumpra bo ta risibí un voucher ku bo por gana ticket pa Colombia, Sint Maarten òf Jamaica! Kumpra for di awe te ku 31 di mei próksimo na tur filial di Changes, The App Beach Food, Pro Sport, Feet First i La Palestina i asina bo ta on pa e Changes Summer Vibes! Changes, summer vibes, summer vibes, summer vibes, summer vibes, summer vibes. Bom di inning number 1 aki na Frank Curiel Ballpark. Pa e team di Pabou, e tres prome batadornan ta Alexander Provasi, shortstop, Jaden Wheel, e pitcher, i Nazir El Osais, e tersera base. Strike kantá e promé na momento ku Alexander Provasi ta bira pa toka beta shortstop. Ketu bai na e posishon di lead off man pa ekipo di Pabou naturalmente. Loke ta Alexander Provasi a shete turno un hit averahe pober di 1.44. Swing den bashé. Strike. Pero su on base percentage ta altu. E ten basá hopi. 5 shen. Esei ta e rason ku nan ta ten'é tambe komo promé bate. Swing duro bataso di foul pa banda di primera. Primera base Damien Davalar ta wak el a ke pasa bai numa. Paki kasi niun esfuerso paso e bala ta den foul. Sí. Alexander Provasi riba montículo sin Jodrick Bakmeyer. Pa pariba. Swing, lento, lento, lento. Segunda ta drenta den gran forma. E segunda base Roger tiene esta captura pa out number 1. Fly pa segunda. So mira repetition aki nan. Bate ku e bala ku riba kabes dje bate sin masha forsa. Jaden Wiel ta e batedor di turno awor tin un out. Pitcher pa ekipo di Pabou. Jalen awor baha un tiki den e line-up naturalmente bai bate di dos. Pa haña mas tantu turno posibel. Afó, Jaden ta esun den e serie aki di Little League averahe mas altu. 7-4 ta 5 hit den 7 turno. 3 kareda anotá i un total di 6 kareda en pa duro e batazo de right center e atras tiene muralla Bracadam un pasada bai segunda center field ta tembla ke bala tiro ta bia di rapidamente te na tercera e Jaden ta bai tercera Nueno ta cubri te tercera di slide Jaden Wills pelicula. Sí. Chief Empire ta yama. Te aki e hugada e batazo. One bounce den muraya e center fielder ta kue family un tiki y bira tira pa den mesora pero Jay Ta bin resulta ku e bala ta dal den wanta di Rifaela i bin direkshon di home. No tin wende na tersera i Wil ta move ora i bai tersera. Bataso konektá atrobe ku outoridat pa Jayden Wills kontrali den right center duro den muraya ma pensa ku por ta en ta yega ni segunda. Sí, so e bala dal duro bons bin bek. Na bate nos tin Nazir Elosais e tersera base pa e ekipo di Pabou. Nazir tumando turno afó bola e promé. Nazir e promé dos weganan, tres weganan di Pabou. El a fungi komo kuarto bate. Awe na lento ya la tur rende un tiki mas abou naturalmente. Ta bate pa averahe di 500. On base percentage di 625. Era dale ke bala, hit by pitch. Por amor al equipo. Ay, ay, ay. Amor por, por amor para el barrio. Ok. Eh, Chief Empire ta mande kue bate. Sí, pero, pero Empire me se comandé si dolor, ta otro con rabia. Bala dal bo duro, bo reaccion ta ay tira bate. Si nada ya ver cu a rabia, sí of no? Nazir ta bai primera ahí. Y ta pendiente awor naturalmente pa e saludo di parti di pitcher. Sí. Na e hugador conforme e reglanan y procedura di Little League. E pitcher ta cana yega casi na e base di primera, kita su pecho pa di forma y saluda den manera conforme e reglanan di Little League. Por despues di Covid nan no ta bay duna man mas, pero nan ta power of nan disa pecho. Correcto. Joshua Costa, center fielder, ta e cuarto bate pa e team di Pabou. Nan tin corredornan na tercera y primera y tempo ta wordo pidi pa e manager di Pariba cu ta sali pa bin conversa cu su pitcher y su cuadro. Tremendo salida naturalmente. Corredor na tercera, Badal Nasir dead ball, hit by pitch aki nan. Bo tin cu sali calma bo pitcher. Bo tin cu pensa bo strategia. Ki nos ta bay un rol taso duro pa tercera. Un double play cu ne. Short cu segunda ta un double play. Bo tin cu bisa tercera. Score be bala ta den banda. Si bo sinti bo por saca double play, wak e corredor che ta bin home. Ke bo tin cu planea bo strategia pa nan so ta mucha nan ta. Correcto. Y bo tin keda recorda nan. Tur dia. Tur dia, tur ora, tur momento. Josh Acosta ta bin tuma turo. Josh Acosta awe nan mandele cuarto, quinto, cuarto bate. E tabata di dos bate prome tres weganan, pero cuater turo, cero hit. Pero e ta subi base hopi, en total di cuater base por bola y un ponche. Turno ta crucial aki nan. Abou, bola e prome. Nasir ta na primera. Will ta na tercera. Pabou menasando. Nan ta tras un pa nada aki den bom di prome. Cu chens di empata e wega. E pitcher di pariba ta Bakmeyer. Strike canta mei mei. E prome. Un bolo strike. Ma verwacht un tiki gara toch aki nan. Mirando cu Joshua no ta mishando masha ke bala. Manda un robo. Wou bo trese un were were den cuadro pa produci un carrera. Swing ta foul. Y Luis Pabao no ta conoci como un seleccion cu ta para warda cos pasa. No, nan ta make it happen. Si, nan ta make it happen, ma never bisa. Awor ta un bola, dos strike. Abou, el aguanté na ora. Bola di dos. Tabata cerca. Si, dos bola, dos strike. Sigur cu un hungador inteligente, mane Will na tercera. Bo tin cu pone cos pasa. Pone un core, core, algo. Laga e corredor roba. Wak bo pasa cu ne. Strike canta di tres. Ay, ay, ay. Uma, papa. Out number 2. E di dos out a cay cu ponche pa Costa. Y Sean Cerveri, e primera base ta bin tuma turno. E Tin dos hecho, out. hecho cu Acosta no ta mishiendo cu bala bon. Ami lo busca un gana. Porque dos out peligroso. Son un tiro pa segunda, bo tin un out. Pa sali sin carera pa turno. Pero ban spera cu nan por logra haci algo. Di dure batazo! Di para field! Facilmente Will ta empata e partido. E corredor pasa un pasa segundo Narciso pa tercera. Ronda mandele home, ta bini home, tiro ta bini cuatro, safe na home! Safe na home, safe na home, dos punga partido. Wega volta aki. Ora cu left fielder a perde bala di lefty. Y e bala pa resulta te canta muraya. Y Pabou ta volta score by 2 bon awor. Ban pa e ripitishon atel aki. Mira ku e tin di aña ta kore bai te patras ei. Fumble e bala, e bala ta bai te kanta e muraya. JP tira bek paden. Tanten ta korementu Nazir a kore i yega i anotá kareda number dos pa e ekipo di Pabou. Dos pa un Pabou ta riba awor. Aki den bòm di promé tin dos out koredor a segunda. Shemar Jacobus ta e red ball den kabes aki. Hit by pitch. Pone ku tin koredor na primera i segunda base awor. Ku dos out. Helmir Helmeyer ta e batedor di turno. Helmir Helmeyer ta un batedor slengu. E ta un di e hugadornan asigná ku ta tuma turno manera nos a indiká den nos transmishonnan previo ku tur 12 hugador tin di bati. I bo tin naturalmente esnan ku ta kubri e posishonnan riba tereno i bo tin tres e ora i ku tambe ta den line-up pa bati. Alto bol e prome pas Helmeyer. Silveri ta da esun ka konekta i ta doblete empuha di dos kareda. Tabata bati ku averahe di 3.33. Un di esnan ke mishi ke bala bon intereseri. E gust'é, si Obispo gust'é strike kantá. Elmeyer ta e pitcher ku abri promé partido Sí. pa e ekipo di Pabou kontra di Willemstad. Enfrentá ocho hende, el a tira shete ponche. Despues el a sinti algu na su dede, mester a sali fe wega. Swing Bobito pa segunda, ta ataká, ta ataká, tiene pa primera, 43, 4-3, segunda pa primera, out number 3 ta kai. Pero un total di dos kareda riba dos doblete dje ekipo di Pabou. Nos ta bai bom di promé, Pabou ta riba 2-1. Empresarionan di Kòrsou, kla pa hiba bo negoshi online? Registrá pa un plan di internet di Flow Business awe mes i lo bo haña un business website nobo i profeshonal, gratis, pa 12 luna. Lo bo sinti ku tin diferente vershon di bo mes trahando pa bo. Keda alkansabel 24/7 ku bo business website nobo di Flow Business, ku speednan super rápido te ku 600 Mbps. Asina bo no ta pèrdè niun oportunidat. Multipliká bo kresementu awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta apliká. Changes, summer vibes, summer vibes. Changes i Jet Air su Summer Vibes Campaign ta on! Pa kada 50 florin ku bo kumpra bo ta risibí un voucher ku bo por gana ticket pa Colombia, Sint Maarten òf Jamaica! Kumpra for di awe te ku 31 di mei próksimo na tur filial di Changes, The Athlete's Foot, Pro Sport, Feet First i La Palestina i asina bo ta on pa e Changes Summer Vibes! Changes, summer vibes, summer vibes, summer vibes, summer vibes, summer vibes. E tres prome batedornan pa e team di Pariba ta Damian Davelaar, primera base, Remison Martinez, center fielder i Railian Osepa, e shortstop. 2-1, Pabou ta ganando Pariba, kabes di inning number 2. Will ta presenta recta duro, ta keda un tiki alto bola e prome. E prome inning nan sin un total di un careda con DJ conecta un hit, pero la tira 4 ponche. Swing, un retazo lento pa segunda, ta lanta con en forma di Sean pa primera, 4-3, 43, segunda pa primera, out number 1 ta kai. Ke prome out turno awor ta toka na Remison Martina, center fielder. E repeticion naturalmente pa porque bonita sina di nos camarógrafonan. Net chamo. Tremendo cobertura sigur di extra. Martina ta den cada boteo. Raimison Martina. Strike canta prome riba esquina fogo. Naturalmente ta tin tremendo actuación ayer pa equipo di Pariba. No hit, no run contra Pabou. Na gana 1-0 ayer. Swing perdi riba curva, tabela esaki tambe de la que catcher. Strike di dos. Esta nave tin un problema ku e bala nan. Sí. Ku no logra aguante. Raimison su bate. Toma cos. Cinco turno y no tin hit, average 0-0-0. Cuatro ponche recibí de serie aquí. Sui ta saka un roltazo pa short. E short tine pa primera. 6-3, 63 di short pa primera. Out number 2 ta kai. E promé hugada di Provacia den short. El a lusi trankil. Nechi amo. Raylan Osepa, e shortstop, ta esun ku ta bin tuma turno na kontinuashon. So mira ripetishon aki. Luis, bo tine net net, no? Nechi, trankil, bon tiru, bon stretch. Mester Modelo. Modelo. E number 11 ta bin tuma turno. Tremendo shortstop. E era basta un par di put out. Normal ta mishi ke bala mucho mas miñó, pero den serie di Little League aki, loke ta seleccionnan. Modelo Sepa, averaje 2.50 apenas, dos ponche recibi. Strike canta prome. E pitcher ta Jendlin Will. Tin dos out. Foul de manager. Sí, tiki dilanti riba e lanzamento naturalmente. Ora que la quita un tiki afo. Will tin bon, lans, bon lanzamento mes. E tin un drop ball, e tin un curva tambe afo. E tin un bon recta tambe cu bon speed. Swing pa atras, bon riba Jackie na modelo. 1 y 2 se contiene un ball y dos strike. Tin dos out aki den cabes di inning number 2. 2 pa 1 Pabou ta ganando ekipo di Pariba. Will e Pairo Obispo te papia kuné. Will ta di Santa Maria. Anto modelo tumando turno Josefa ta di organisashon di Montaña Bou. E ta shortstop di Montaña Bou tambe. Rylan Modelo Osepa. Curva grande! La catch bala pa primera. Out number 3. Otro ponche. Tira aki nanan pa Will. Su di 6 ponche tira. Out number 3 ta kai. Nada pa ekipo di Pariba aki den di dos. Nos ta un inning i mei. Nos ta mira ripetishon. Nada, un, dos bon. Pabou ta riba. Empresarionan di Kòrsou, kla pa hiba bo negoshi online? Registrá pa un plan di internet di Flow Business awe mes i lo bo haña un business website nobo i profeshonal, gratis, pa 12 luna. Lo bo sinti ku tin diferente vershon di bo mes trahando pa bo. Keda alkansabel 24/7 ku bo business website nobo di Flow Business, ku speednan super rápido, te ku 600 Mbps. Asina bo no ta pèrdè niun oportunidat. Multipliká bo kresementu awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. Changes, summer vibes, summer vibes. Changes i Jet Air su Summer Vibes campaign ta on! Pa kada 50 florin ku bo kumpra bo ta risibí un voucher ku bo por gana ticket pa Colombia, Sint Maarten òf Jamaica! Kumpra for di awe te ku 31 di mei próksimo na tur filial di Changes, The Athlete's Foot, Pro Sport, Feet First i La Palestina i asina bo ta on pa e Changes Summer Vibes! Changes, summer vibes, summer vibes, summer vibes, summer vibes, summer vibes. Kontinuashon di e partido aki na Frank Curiel Ballpark. Nos ta bayendo pa bòm di inning number 2. E partido 2 pa 1. Pabou ganando ekipo di Pariba. Pa Pabou ta bin tuma turno na e momento aki Jaden Marty, Nathan Nar i Juan Ramon Ferreras. Na bate nos tin Jaden Marty. Jaden Marty, batedor asigná pa ekipo di Pabou. Ball e promé. Jaden Marty no tin averahe, pecho ku tin dos turno, e no konektá di hit, pero on base percentage ta altísimo. El a embasá dos bes riba base por bola. I tambe un hit by pitch den serie aki. Tempo ta wòrdu pidí. Sí. Chief e parte pidi tempo rato pe papia ku su. Si na turma konta e tin kuater bia kaba ku el a pidi tempo, obispo. Sí. Kuater bia kaba el a tuma tempo. Sí, mi tin nan di turf. Si bo ripará pariba abako jingle, mi sa ku nan no tin mag di kanta awe, Luis. Of nan lo tin di kanta, nan ta kanta ora ku ku algo pasa. E pitcher me Buckmeyer, strike kantá e promé. Jaden ta di organisashon di Sint Michiel. Parti di selekshon di Pabou afó kompletamente. Meneer ku tin basta bon bista tòg. Dos pon e partido den kabes di promé pariba sali ataká. Ora ku e promé bachadó en bas awe a ponche pero bala bala e catcher. E koredó i mes a anotá e kareda, e kareda shushi pa pariba. Strike kantá e di dos. Pabou ta bin bèk mesora. Respondé ku dos doblete, kombinashon ku dos hit by pitch, dos dead ball. Pone ku nan ka dos kareda. Strike kantá e di tres. Ponche ta kai. Uma papa! Martin keda sorprendé ei i el a bira wak su su manager mesora na tercera pero nada bo wordo si te chief umpire. E bala e bala ta tin ke bou si. Nathan Naar, catcher, ta e batidor di turno. Catcher su man ta masha liye mes. Bo a ke catcher? Si. Di ke si tambe ta bruha umpire un tiki. E ta move su man hopi liye. Nathan Naar ta e bachador, sei ta mei mei den rei, no tin kuenta i nada, strike kantá e promé. Nathan tampoko no tin averahe, tres turno no tin hit. E tin un ponche risibí den e serie aki. Swing, pèrdí un bala ku krusa un tiki den su kurpa ei. I e catcher a sinti a sinti su man. Cuando el a saca e man mesora sa cuminsa sacudi ei pasobra e lanzamento a bao un tiki duri. Un bola dos strike, nos ta den bom di di dos, tin un out. Na momento cu Marti a poncha, esey ta di tres, no di dos ponche. Swing! Uma papa! Ponche pa Nar ta pone ku out number dos aki den bom di di dos. Jandrik Bakmeyer tin tres ponche. Ku e ponche aki tirá e ta bin tuma turno awor pa e ekipo di Pabao Juan Ramon Ferreras. Tin dos out. Ferreras tampoko un ku ta mishi ku e bala praktikamente sinku turno sero hit. E tin kuater ponche risibí. Aden bole prome. Ma esaki ta loke nos a papia di dje na momento ku bo tin un jugador por ta bo a bai kuné pasobra su picheo ta asina fuerte. Bo ta bai kuné pero su bateo no. Anto bo ta ña bo ta pone bati henter e wega pasobra ta diesdos hungador tur diesdos tin ku bati. Sí, i i bon por bon por hasi nada mas no. No, i nan ta bati a base di ku kambio riba un hungador no. 12 hende tin ku bati tras di otro. Un tin un turno ku tres out mas filiando. Awor aki ta tur hende den wega. Korektamente mane bo di Luis. Bola di tres. E ta kai atras kontra mane nos a menshoná Ferreras no tin diosnan ku mihó bate. Despues di dos out dos ponche e ta kai atras tres i nada. Strike kantá mei mei de rei yu hende por keda sin kant'é. Bo por kant'é falsu pero bo tin ku kant'é. Tres bola, un strike pa Ferrera. Es wai dje main tin tono. Strike kantá e di dos. Otro mas. Bin Bakmeer ta bin aden. Sí. Tin kuenta i nada. Anto e tersera base Rifaela ta gui'é. Tin kuenta i nada. Basha bou. Strike kantá di tres. Uma papa! Ai ai ai! Tres ponche sigui out number tres ta kai pa Pabou. Dos inning kompleto. Pabou tin dos, pariba tin unu. Empresarionan di Kòrsou, kla pa hiba bo negoshi online? Registrá pa un plan di internet di Flow Business awe mes i lo bo haña un business website nobo i profeshonal, gratis, pa 12 luna. Lo bo sinti ku tin diferente vershon di bo mes trahando pa bo. Keda alkansabel 24 shete ku bo business website nobo di Flow Business, ku speednan super rápido te ku 600 Mbps. Asina bo no ta pèrdè niun oportunidat. Multipliká bo kresementu awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. Changes on my face. Summer vibe. Changes y Jet Air su Summer Vibes Campaign ta on! Pa cada 50 florin cu bo cumpra bo ta ricibi un voucher cu bo por gana ticket pa Colombia, Sint Maarten of Jamaica! Cumpra for di awe te cu 31 di mei proximo na tur filial di Changes, The Athlete's Foot, Pro Sport, Feet First y La Palestina y asina bo ta on pa e Changes Summer Vibes! Changes Summer Vibes. Summer vibe, summer vibe, summer vibe, summer vibe. Cabes di tres inning ta bay cuminsa na momento cu nos ta tuma nota tambe Gino di e parti di e tribuna cu tey. Despues cu bo pasa e dugout di primera y aki tambe bo ta hay un bista djendenan cu tey tras di muraya den right field ey pa duna indicacion pa esnan cu ta na cas comprende ta cuanto hende tin den stadion awenochi. Tremendo, tremendo shot sigur di nos camarografonan. Bai te caminda nan ta ey musa non. Pesnan na cas mira ta cuanto hende tin presente. Anto hende cu e bista riba e parti di left field ey. E liña di bai patras di left field ey, Luis. Si, esey un djis aki mi ta kere si Elmerick draai rond y nos ta impresion di loke tin banda di e batting cage pa parti di tercera ey. E tres prome batedornan pa e ekipo di pariba aki den cabeza di tres ta Giondrick Bakmeyer e pitcher, Shair Franken y tambe Siandro Livinia cu ta e catcher. Swing grandi pa strike di prome di Bakmeyer. Cero ball un strike, Bakmeyer tomando turno cu ta e pitcher. Averaje di 250, cuater hit, cuater turno, un hit den serie aki. Swing den bashi, strike di dos. Liye, liye Will ta tra. E plate umpire ta bis'é tuma su tempo. Pero el a cu for di den di dos partido cu el a drenta den plan di relevo. Bo ta mira cu su tempo toch ta basta, basta liento. E ta cuerpo fue base ora. Sí, pero e plate umpire di mag bis'é bay slow. E tin un laga umpire e bateador para cla. Awo, e chief bisa e, e bon por bisa e pitcher ba su tempo. E chief umpire mester tuma tempo rato aki pa Sí. slow it down. E ke slow it down, pero e basta umpire e hungador ta para e den bateador pa bati. Ah, E tin ku eh. laga e picha. Pero bon, un pitcher tin su rutina. Bo ta sa ke Juist. su rutina. E number 19, Jandlin Will. Riba montículo, Papa Bau, el lanzamiento. Afó, ta gust'é. Fanático tampoco ta gust'é. Will tampoco ta gust'é. Tres bola, dos strike. Swing ta foul pa banda di primera. Basta atras riba lanzamiento. Tres bola, dos strike. E bateador da Bakmeyer lanzamiento. Alto, bola di cuater, ta perde. Base por bola pa Bakmeyer. Y Seif Franken. E number 38 ta esun cu ta 35 ta tuma turno na continuacion. Saif ta number 11 riba line-up. E tambe tuma turno. No, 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 no. No, debe ser. E ta bola para e routine. Ban para un pitcher su routine. Paso si bateador ta cla pa bati, bo tin cu pitcha. De MLB nan ke pitcher nan presenta mas lihe cu ta posibel. Pero e cana. E coque si mester un cos cu mester tin un bon comprension riba dje pa loke ta trata e parti aki. Pasobra manera bo indica Gino, bo ta saca e jugador for di su rutina, e pitcher for di su rutina. Y esey awor cu ta pidi e manager pa bay bay papia cu e pitcher. Normalmente tur un pitcher ta bay y tira bola, un manager no conoce ey trankil, tuma tempo, bay pa atras, cu sea. Pero si un pitcher ta den su ehe, te sei ta su rutina, bo no por para, paso bo por para si e bateador no ta para den batter box. En teoria, bo por bisa, va, no, bo tin like 30, tempo. Pendiente pa nos wak kico ta pasa den coredor na primera cu Jodrick Bachmeyer y Franken tumando turno. Franken tampoco no tin average 4 turno, 0 hit, average 0-0-0. E tin tres ponche risibí den serie aki. E ta pone un toke den man dje pitcher. E ta bai segunda ke tiro un out. E ta bai pri nan ta no ta wanta e tiro. Sí, Provase ke ta pegado. Esei ta unu seis dieseis di pitcher pa shortstop out number un. Ate hugada bek aki. E ta kue, lanta bai segunda y bo ta mira kila ke ta pega ora ke no a logra pa por a tira pa primera. E catcher Siandro Libinia ta esun ku ta bin tuma turno awor. E ta ricibi su prome strike. Cero bola un strike. Franken coriendo na primera. El a riba fielder choice naturalmente. Tin un out. Will. Dure batazo pa short. Lanta con pa segundo un out. E tiro pa primera. Bam, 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 bam. 6, 4, 3, 6, 6, 43. Di short pa segunda pa primera double play. Tremendo hugada di infield di Pabou. Ata e ripeticion riba pantaya aki pa bo disfruta di dje. Provacia ta kue pase segunda, nan ta bira ala kita tira pa primera pa di e forma ei completa e double play. E di tres out ta kai. Nada pa ekipo di Pariba den cabeza di tres entrada despues di dos inning y mei. Pabou dos, Pariba uno. Empresarionan di Kòrsou, kla pa hiba bo negoshi online? Registrá pa un plan di internet di Flow Business awe mes i lo bo haña un business website nobo i profeshonal, grátis, pa djesdos luna. Lo bo sinti ku tin diferente vershon di bo mes trahando pa bo. Keda alkansabel bintikuater shete ku bo business website nobo di Flow Business, ku speednan super rápido te ku seisshen Mbps. Asina bo no ta pèrdè niun oportunidat. Multipliká bo kresementu awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. Changes summer vibes, summer vibes. Changes i Jet Air su Summer Vibes Campaign ta on! Pa kada 50 florin ku bo kumpra bo ta risibí un voucher ku bo por gana ticket pa Colombia, Sint Maarten òf Jamaica! Kumpra for di awe te ku 31 di mei próksimo na tur filial di Changes, The App Beach Food, Pro Sport, Feet First i La Palestina i asina bo ta on pa e Changes Summer Vibes! Changes Summer Vibes, Summer Vibes, Summer Vibes, Summer Vibes, Summer Vibes. Bom di inning number 3 ta bai kuminsá un djis. Nos tin bista di parti di e públiko pa parti di primera base nos ta hañando e públiko di pariba sintá banda di dugout di nan ekipo pa e partido di awe nochi. E prome tres batedornan pa ekipo di Pabou. Aki den bom di di tres ta Javery Felicia, e right fielder, Deshaun Winklar, e left fielder, i Alexander Provacia, e shortstop. Ta bira Javery su prome turno di e partido di awe nochi. Javery, e right fielder, bin tumando turno. Javery no masha kos, tres turno, 0 hit, average 0-0-0. Dos base por bola risibí. E tin tres ponche kaba den serie ku no ta hasiendo masha kontakto ku e balanan. Bo sa mi a gosta e hugada hoy dikon paso e shortstop normalmente ta segunda base, e segunda base normalmente ta tersera base. E ta purba un drag ei pero di foul. E segunda base normalmente ta Winklar ku ta hunga tersera. Tòg si bo mira ku na bòl di double play aki mi ke mende a la mil maravia. E segundo base ta Jacobus. Jacobus, pero. Sí. Jacobus, sí. I, i, i e rutina ku bo ta den, ta pone ku bo ta reakshoná otro. Anto pa bo ta adaptá ku e mindset di ta na short ku, ku, ku segunda, e ta great pa bo tuma nota kon nan ta. Switch. Switch. Strike. Katari tres. Uma papá. Out number 1 ta kai via di ponche. E tin kuater ponche sigui tirá. Sinku total. So den di dos tur tres aña ponche. Juist. I Bakmeyer ta demostrando su maestria riba montículo. Na bate Deshaun Winklar, left fielder number 8 riba su camiseta. Winklar tabata bati mucho mas alto den alineacion di ekipo di Pabao, pero hecho cu e tampoco no ta haci masha contacto. Winklar 5 turno 0 hit. Tin un ponche ricibi. E no tin average 0-0-0 de serie ki den prome tres weganan. Ta pone ku e manager Zaino ta opta pa mand'é bati number 12 riba e line-up. I ta importante pa e parti abou aki embasá, pa modo ku bo bachadó mas kayente ku ta Will, haña mas tantu hende posibel na base. Ya, es korekto. E pitcher swing bata su ferfelo ya banda wak e. Den Ay, ay, público ay. ahí. Yo laga e bicho ku yuende. Vamos. Nada saca man ahí sí, pero Foul violento capaz riba e waya. Kai den público pa banda di primera pa ku e right field eligi. Giodrick Bakmeyer ke tu bai riba montículo pa pariba. Uma papa! Ponche ta kai akinan pa out number 2. 5 ponche sigui. Alexander Provacia, shortstop, ta bin tuma turno. Provacia ta di un nada den partido, den su prome oportunidad ta bate, ta tin un flycito pa segunda ei. Provacia cu ta lead off man dje ekipo di Pabou. E prome bate eterno, prome bate bira pa toca strike canta meimei den rey. Tur cuatro wega el a funciona como prome bate. Awe di un y nada. Fly pa segunda, el lanzamento. Duro, batazo pa right field. Right field bien ta yega, ta pica di hit. Fase ta para, ta pa reina rap, no kepe bay mes. Sí. Pero Will ta mi su tras, no tin nada bay hasi. Correcto. Hit e batazo, sa mira repeticion aki, ta saca bate conecta di hit. Pero Vase su di dos hit dje serie aki, ta instala. Ku dos outs, Jalen Will ta bin tuma turno. E ta di 1-1 den e partido, doblete konektá den su promé aparishon na plat. Will ta e úniko bateadó ku tin un ron konektá den serie aki, un ron deskomunal den left center. Ta bula waya ku tur kos bai patras den ku rai atras. Nan ta bolié, nan ta bolié ku koredor na primera. Nan ta boli intencional. Sí. Nan ta saca e bate fe su man. Sí. Pa evita cu e ta sigui haci mas daño. Claro, masha bon. Laga otro hende bin haci daño. Nazir, No abo. Nazir Elosais, e tercera base. Ta bin tuma turno, tin dos out, corredor na segunda y primera. Pero Nazir no tin turno oficial. Hit by pitch den su prome oportunidad na bate. Y e tin un carera anota tambe. Sí. Nazir ta un tremendo bachedor, no kita afo. Averaje de prome tres weganan di sinku shen. E tin tres carera empuja pa ekipo di Pabou den serie aki. Bakmeyer riba Monticulo. Curva ta caya den. Sí, ta keda den. Corriendo. Bo ta mira que le cuena así ta fe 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 base so. E mane, e pa ta ki esaki. Corriendo na segunda nos tin Profacia, na primera Will. Pero tin dos out. Pabou ta riba cu score di dos bon, nos ta den bom di di tres. Bakmeyer, curva grandi. Tambe ta ta keda den bola, e di tres. Tres bola, cero strike. Tercer bate, ami, luz berde. Trei nada, mester mi recta mei mei. Mi ke bo swing. Mi ke bo swing, bo ta un di mi miño bateadornan. Nos wak ki te pasa. Strike canta, recta mei mei, de rey e prome. Tres bola, un strike. Zaino ta bis'é, ta recta ta bini, no tin cu bati. Nasir ta pidi time un rato cu e rosea p'e verwerk tur e cosnan cu Zaino a bis'é. Sí. Dos hende na base. Bakmeyer e montículo. Suyo ta su duro di foul pa banda di tercera. Ta tene bala den su curpa. Sí. Mira e razón tambe ta nan scout e. Ta bay right field masha bon mes. Duro cu autoridad. Ma riba Rafi dje wega djayera nan ta sacando e bala fi su curpa. No, nan ta pich'é paden. Pa evita cu. E ta, e, e, e ta saka su brasanan kompleto. Korekto. 3 i 2 awor konteo. Konteo kompleto. Di duro batazo. E tersera ta trae Rivarella. E tiro largo pa primera. El a pasa mas awor. Safe na primera. Ai, ai, ai. Rafaela saka su man bon riba dje. Un batazo konektá. Lomo grandi. I ta kere mesaña infield riba batazo aki. Logra un suave repetishon. Un trein a bai tersera. Hombre. Nazir ta embasá, basenan ta yena i Joshua Acosta, ku ta batidó di turno. Joshua ta di 1-0 di partido. El a poncha den su promé oportunidat na base, na bate. Tin dos out, basenan yen, bòm di inning number 3. Pabou, ganando ekipo di Pariba ku score di 2 punto. Joshua ta bòltu tambe. Promé turno el a bati den banda rechts. Strike kantá promé den rei. Henter serie el a bati banda links. El a promé su promé turno. Banda rechts el a un ponche. E tin ku los. E ta un diosnan ku nan ta konta ku su bate. Aña pasá el a forma parti di e selekshon di subkampeon mundial. Swing grandi den bashí. 0 bola, 2 strike, tin 2 out, base ta yen, no tin kaminda di pone. Joshua Costa ta batidó, e center fielder di Liga Pabou. Nan ta spera hopi di dje. O por verwacht nan ta draai bala riba dje aki. Swing foul patras, ta defendé ku na bida. Hecho ku el a hasi kontakto awor aki, ta duna mas konfiansa ku mi por mishi ku lansamentu. Ta spera, nan ke mira kontakto. Time PD po biswe di 5 bia. E ta bin back. Backmeyer. Ta mishi ku nubia mas. Kinipi. Kinipi. E ta na bida. Pabou ke pariba ke kareda. Pariba ke out. Tur dos kurason. E partido ta 2 pa 1 pèrtá den bòm di 3. Alto. I dos ekipo práktikamente idéntiko na sifra. Averahe kolektivo di, di Pariba 2-10. Di Pabou 2-17. Tin foul patras bani mi aki. Ami ta kòrda riba Pedro para menos 2. Si, Bringando su turno Acosta. I ta gastando e lansamentu tambe, naturalmente, di Backmeyer. Pero ku e kareda anotá, Pariba tin 5, Pabou te ku ayera tin 21. E pitcher, Backmeyer. Swing! Uma papa! Ponche! Out number 3 ta kai aki nan den bòm di 3. Nos tin 3 inning kompleto, e partido 2 pa 1. Pabou ta ariba. Empresarionan di Kòrsou. Kla pa hiba bo negoshi online? Registrá un plan di internet di Flow Business awe mes i lo bo haña un business website nobo i profeshonal. Gratis, pa 12 luna. Lo bo sinti ku tin diferente vershon di bo mes trahando pa bo. Keda alkansabel 24/7 ku bo business website nobo di Flow Business. Ku speednan super rápido, te ku 600 Mbps. Asina bo no ta pèrdè ningun oportunidat. Multipliká bo kresementu awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. Changes, summer fight. Summer fight. Changes i Jet Air, su Summer Vibes campaign ta on! Kada 50 florin ku bo kumpra, bo ta risibí un voucher ku bo por gana ticket pa Colombia, St. Martin òf Jamaica. Kumpra for di awe, te 31 di mei próksimo, na tur filial di Changes, The Athlete's Foot, Pro Sport, Feet First i La Palestina i asina bo ta on pa e Changes Summer Vibes. Changes, summer fight. Summer fight. Summer fight. Summer fight. Summer fight. Parti di animashon di parti di e públiko di pariba ei. Un di nan jingle nan on on sende ei. E tres promé batedornan pa e ekipo di pariba aki den kabes di inning number 4 ta e 1, 2, 3 den line-up di pariba. Quayson Royer, e segunda base, Nathan Mackay, right fielder, e Ray Gently Rifaela, e tercera base. Na bate Royer, ku a poncha i a logra di embasá na momento di pass ball riba su swing pa e ultimo strike. E inning aki ta crucial naturalmente pa Liga Pariba. Pecho ku nos ta den di kuater i 12 hungadó ta batiendo. Ta pone ku bo top guy nan ta dos turno nan por ta nan taña den wega. Dos no taña fácil mas ku dos turno den wega. I ta aki den ta bin bati un, dos, tres. Bo tin ku kue un, dos kareda aki den sigur ku bo top guy nan. Paso tur dos team e parti abou ta hopi débil. Eh? Na, na, nos a ripará nan parti ofensiva ta hopi débil. Bo kue shete bai abou, bo ta ña ku shete te ku just dos. Práktikamente ta seis out. Bo ta saka for di nan. Un fly altísimo. Kompletamente di foul. E ta kai riba e dak. Banda di primera base ei. Públiko di primera riba e dak. E tin dos strike. Esei tambe tin un bira un strategia ku bo mester purba na motivá, konsientisá e hungadónan ku nan turno ta sumamente importante pasobra nan ta haña mas ku dos turno fásil den e wega. Sigur un wega ku ta un close ta stinki ku tiki kareda, ta tiki hende ten pasá, dus ta ménos turno bo ta haña. Royer e segunda base tumando turno. Dentro di uno y nada tin un ponche ricibi pero el a embasa y anota e unico carrera di pariba. Si un batazo di foul e ta mishi ke bala. Joacim Royer vendiendo su pellejo carísimo. E importante e pieza aki, e pieza importante den naturalmente pa pariba. Swing grandi! Uma papá! Ponche riba un curva grandísimo aki nan. E di sinku ponche ku Will ta tira i Nathan Makaya, e right fielder, ta esun ku ta bin tuma turno na kontinuashon. Royer E di ta, seis ponche, sorry. sí, Royer tin dos. Sí. Makaya tambe tin un den promé ne. Strike kantá e promé riba skina djafó. Pa Will. El a kue su ritmo bek i nan lag'é. Kurva grandi pèrdí Mahos. Strike e di dos. Anto e ta hari. Nathan tin problema ku e kurvanan. E ta bira wak direkshon di dugout i e coach rap mesora ta hasi seña ku den ta kon e ke pa e bai tras di e kurvanan. Bòlto maskota pa e e por wanta e balanan su dilanti. Kurva ta kibra grandi tambe. Rekta! Fo! Bola! E e. Bo kabi tira un dos kambio asina bin ku rekta dje velosidat ei. Fefelo pa bo reakshoná naturalmente. Abo ta di nochi pa di dia. Curva grandi swing den bashé tiro pa primera ora ke bala ta kai. Uma papa! Out number dos ta kai. Ke di dos out? E koi ta, nan ta bisa ta 1.8 nan ta ime. 180 grado, bala lento bin ku recto duro bin ku curva lento. Sí. Ray Gently, Rafael e tercera base, ta esun ku ta bin tuma turno na kontinuashon. Ray Gently a embasá riba fielder's choice den su promé oportunidat na bate. Mirianchi mester probechá tete hòmber. Swing grandi riba e kurva. Will ta bira lomba wak e bin bèk. Su kurva ta genial. E tin un kurva ta kibra bai laga e drop ball i bai abou. E tin un ta bai afó tambe. Curva grandi, strike canta, e di dos. Draai, e ta draai riba nan. Sí, ba mira ku Rifaela ta trata mané kier a amagá. I awor ku Chief Umpire ta bolbe bisele ba rusta. Curva ta kai afó. Esaki ta esun ku ta bai afó. Sí. Un bola, dos strike, tin dos out. Will ku dos ponche mas den number 4 aki. Recta, riba esquina afó, afó, bola di dos. Dos bola, dos strike, dos out. Nos ta den kabes di di kuater. Pariba ta riba ku score di 2-1. Un wega perta, perta. Bill ta presentá. Bola di tres, ta afó, un tiki altu tambe. Bon recta, tres bola, dos strike, pero e ta altu un tiki afó. Rifaela bringando su turno. Vamos aki te pasa tres bola, dos strike, dos titanan contra otro. Curva grandi! Ma papa! Strike cantá di tres ponche. Nada pa ekipo di Pabou aki den di kuater, nos gana tres inning i mei. E partido 2-1, Pabou ta riba. Changes summer fight, summer fight. Changes i Jet Air su Summer Vibes Campaign ta on! Pa kada 50 florin ku bo kumpra bo ta risibí un voucher ku bo por gana ticket pa Colombia, Sint Maarten òf Jamaica! Kumpra for di awe te ku 31 di mei próksimo na tur filial di Changes, The Athlete's Foot, Pro Sport, Feet First i La Palestina i asina bo ta on pa e Changes Summer Vibes! Changes summer fight, summer fight, summer fight, summer fight, summer Empresarionan di Kòrsou, kla pa hiba bo negoshi online? Registrá pa un plan di internet di Flow Business awe mes i lo bo haña un business website nobo i profeshonal, gratis, pa 12 luna. Lo bo sinti ku tin diferente vershon di bo mes trahando pa bo. Keda alkansabel 24/7 ku bo business website nobo di Flow Business, ku speednan super rápido te ku 600 Mbps. Asina bo no ta pèrdè niun oportunidat. Multipliká bo kresementu awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. Bek aki na Parke Frank Curiel, bista di e públiko. Esnan ku ta den tribuna parti pabou ei, ku ta disfrutando. Tin ki dos tur un abri bai aki. Nos ta e banda di nos awe nochi tambe nos tin minister di Ekonomia, señor Ruisandro Sanchez, ku tambe ta ei disfrutando di e partidonan, un di e personanan ku ta sostené e deporte di beisbòl i sòftbòl masha hopi mes. Nos tin tres prome batedornan pa e team di Pabou den bòm di di kuater entrada. Sean Silveri e primera base, Shamar Jacobus e segunda base i Helmir Helmeyer ku ta e hugadó, un dje hugadónan, tres hugadónan asigná ku tin den e line-up. Sean Silveri e primera base ta batiendo di uno uno den e partido. Cerveri ta bin tuma turno. E ta esaki ta meneer embojador y dos careda pa Pabou den bom di prome. Un doblete solido pa Lafil. Curva grandi, strike prome kinan di Bakmeyer. Tampoco ta keda atras. Nos ta den bom di di kuater. E pitchernan aki tur dos ta fajando fuertemente ku otro, aunke esun ku un tiki, mira aki tambe un curva aki, esun ku un tiki mala suerte na e momento ku Pabou a sa di den prome entrada di nota nan dos karedanan, pero despues djei e meneer aki ta dunando un katedra di picheo ku un total di tres, seis ponche. I el a kuminsá varia su lansamentunan muchu mas hopi. Den di dos entrada el a un, dos, tres, tur tres tabata ponche. Bon aktuashon di Bakmeyer. Kurva! Kurva! Ai, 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 Chef Empire mester indiké ke bala ta keda un tiki alto. E tin un bala ta tira kurva adeno ku ta kai net net riba e skina. Ken pon yende se ke plate umpire. Juist. Pero variando su lansamentonan mucho mas mihó kompará ku foi promé inda el a sali tira hopi rekta. 2-2. I manera nos ta papia kuater inning, bo mihó bateadónan di pariba bati na awor aki e tin un esunnan ku ta bin mester hasi trabou. Tres bola dos strike. Pasó ta bo mihó bateadónan den di kuater inning. Bo tin seis out mas pa un total di nuebe hende. Nuebe? Sí. Ku mester bati pa seis out. Sí. E ta hasi un tiki ferfelo pa bo bin haña. Entre otro Rifelo ku ta tercer bate haña un turno mas. Swing den bashí! Uma baba! Out number un ta kai otro ponche. Sí. Shemar Jacobus ta bin tuma turno. E segunda base hit by pitch den su prome aparishon na plato. Y Bakmeyer tambe ku ocho ponche. Aki banda ocho ponche. Aya banda tambe ocho ponche. Sí. Aden bola prome pa Sherimar Jacobus. Awe ta na segunda base ku un tremendo double play ku ta e tercera base. E longa prome tres wenganan. E longa tercera base pa ekipo di di Pabao. Awe ta na segunda. Postura basta fuerte. Y palé. Un bola, un strike. Buscando naturalmente conecta bala. Parte abao di pabao ni pa riba. Se masha cos. Casi yunche weganan. Señor ta su vervelen pa primera. De fair ball canta bon bon. Eta pa den. Fácilmente Damian Davalar ta pisa. E mes. Sin asistencia. 3-3 out number 2. Elmir Elmeyer ta esun ku ta bin tuma turno a kontinuashon. Tin dos out. A kuminsá duna eskina. A kuminsá duna eskina. Strike kantá promé. Elmeyer promé wega konektá un bon hit pa left di dos wega tambe. Despues JC su bate silensiá. Flycito di foul pa banda di tercera. Di kere mas e wega desaroyá, bo ta haña picheo mas fuerte. Tur hende ta manera sali tòg ku nan ke wara nan picheo fuerte pa mas dilat. Sí. Bom di di cuatro entrada aki na Frank Curiel Ballpark. Abou, Obispo ta guste, bola. Un bola, dos strike. Tin dos out. Ketu bai Bakmeyer riba montículo. Foul ta bole foul esaki. Ta gasta su lanzamento nan. Interesante pasa cuanto lanzamento Bakmeyer. Después ora ina cera semper botalla que Anunciador. score, sí. E anunciador score ta menciona cuanto bala tu dos pitcher tin prácticamente tirar. Está pendiente PC un beki. Pero no está den bom di cuater. Swing! Uma papa! Ponche ta kai nanan pa Elmeyer pa out number 3. Nada, Papa Bouw den di cuater. Sungando cuater inning completo. E partido 2 pa 1. Pa Bouw ariba. Empresarionan di Kòrsou. Kla pa hiba bo negoshi online? Registrá un plan di internet di Flow Business awe mes i lo bo haña un business website nobo i profeshonal. Gratis pa 12 luna. Lo bo sinti ku tin diferente vershon di bo mes trahando pa bo. Keda alkansabel 24/7 ku bo business website nobo di Flow Business. Ku speednan super rápido, te ku 600 Mbps. Asina bo no ta pèrdè niun oportunidat. Multipliká bo kresementu awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta apliká. Changes, summer fight, summer fight. Changes i Jet Air su Summer Vibes campaign ta on! Pa kada 50 florin ku bo kumpra bo ta risibí un voucher ku bo por gana ticket pa Colombia, Sint Maarten òf Jamaica! Kumpra for di awe te ku 31 di mei próksimo na tur filial di Changes, The App Beach Food, Pro Sport, Feet First i La Palestina i asina bo ta on pa e Changes Summer Vibes! Changes, summer fight, summer fight, summer fight, summer fight, summer fight. Frank Curiel Ballpark pendiente pa inisio di e di 5 entrada pa e team di Pariba ku ta perdí 2-1 den partido. E tres promé batedornan ta Gianiro Martina, Jaden Candelaria i Denzen Santiago. Na bate nos tin Gianiro Martina ku tin hit pa right den su promé turno na bate. I Wilda práktikamente kla pa presentá na realisá ku manager Clemudo ainda no yega su post. Sí. Pa coach na bani tercera. E cuarto bate Gionaro Martinez tambe tin forsa. E tin hit conectar en su primer turno. Empujador de único carrera de Liga Pariba. Capone na bay un panada den cabez di prome. Den bom di prome pa Bouta responde cu dos. Enta guste bole prome. E announcer a caba bisa hoy cu Will tin un total di 58 lanzamento tira. Que esaki ta 59. Chens ta grandi que por tira e wega completo. Strike canta e prome, un bol un strike. E Will tambe 8 ponche tira. Den cuater inning. Duro batazo back riba Will di ir pa center. Acosta ta corta. E te primera! Aperta! Safe na primera. Bon brasa di Acosta. Ai, ai, ai. Si bo a bati hit, kere ku bo ta bo ta kore trankil bai primera, kos por a pasa ku bo kier. Y awe Gianiro Martina di 2-2, representando Montaña Bou naturalmente. Na bate nos tin Jaden Candelaria. No está lento, lento. Wilson va. Esta vez segunda que tiro. Está aguante tiro. Esta bonita. Papo por Baco e Bali. Den banda tiro un tremendo tiro así en la segunda base. Di 1-4. E force out y ta caerá. Anto Jason tem basa arriba naturalmente Jaden. Arriba fielder choice. Con corredor na primera, con un out. También toma turno Denson Santiago. Un dia batedor na asigná di e team di Pariba. Denson ta di uno na den partido. Ponche den su promé aparishon na plato. Oa con Willa ataca e bala y bon sa swat en laga tercera yega e mes. E mes a drenta cu e duro. Cu bon pensa cu ta segunda ta bay. Tira un tiro fuerte segunda. Strike canta prome pa Denson. Hopi bia hugada na sinita. Ora bo ta anticipa bo mes un jugador hopi inteligente den baseball. Pa bo pensa asina lié cu te asina liento bon. E ta mira pa toque. Bo mira bon, ora bo tin bon pitcher, bo ta bisa bo primera kede nan. Bo tercera cu bo pitcher ta ba. Loke mester di akinan si ta cu si bo ta bisa bo primera keda, bo segunda base tin cu bay segunda, anto bo short tin cu bay tercera. E ta mira pa toque atrobe, bo ta mira? E primera ta keda, ma e segunda tin cu bay segunda tambe. Pasobra si tercera ta bin aden. E short tin di move bay tercera. Claro, e tin cu bay cubri nan. Swing perdi! Uma papa! Ponche ta cay aki nanan pa Santiago pa out number 2. Damian Davalar e primera base. E ta di uno na den partido. E ta bin tuma turno na momento cu nos tin dos out aki den cabes di inning number 5. Bon bala, strike canta e prome. Skina de aden. Sí, lo que brua e fanático no tiki take bala cruza, na pidi skina fora, le binga pa den kuné. Abao bola. Un bola, un strike. Corredor na primera base, corriente. Candelaria, lemba arriba fielder choice. Damien tomando turno. Curva grande, ta quebra mucha fo, bola di dos. Dos bola, un strike. Arriba Montigo Loqueto vai para Papau. Jalen Will. Alto bola di 3 segumi. Sí. 3 y 1, correctamente. Dime que mi mai un coqui. A mi corre bai. Obispo ne bin back, 3 botín. Will presentando, 3 bolos strike. Damian Davalar de bateador. Strike, canta, el 2. Obispo cante, maneta ponche. Obispo tin gani ponche, gente. 3 bolas, 2 strike. Conteo completo con 2 out. Will. Sí, un flycito Ferfele, segundo va para atrás, para atrás, para atrás, tiene que one, e va cae, esto recupera, tiro toma segunda, wow, forzó segunda. Di 4-6 se forzó, tremendo reacción, pero mal corre di base. di Candelaria, paso tin dos out, bo tin ku kore. Sí, bo tin di kore, no obstante kiko sosodé, i i bo mester para warda e hugada ei pa wak. Mira aki e ta saka e wante, bala ta kai ta bira kue, reakshoná, mira ki koredor ta leu fe base bira tira i Provacia ta stretch na segunda ei pa di forma e saka e di tres out. Nada pa e ekipo di Pariba den kabes di inning number sinku. Cuater inning y medio atras di lomba, 2-1. E ekipo di Pabou ta ganando Pariba. Empresarionan di Kòrsou, kla pa hiba bo negoshi online? Registrá pa un plan di internet di Flow Business awe mes i lo bo haña un business website nobo i profeshonal, gratis pa 12 luna. Lo bo sinti ku tin diferente vershon di bo mes trahando pa bo. Keda alkansabel bintikuater shete ku bo business website nobo di Flow Business, ku speednan super rápido te ku 600 Mbps. Asina bo no ta pèrdè niun oportunidat. Multipliká bo kresementu awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. Changes summer vibes, summer vibes. Changes i Jet Air su Summer Vibes Campaign ta on! Pa kada 50 florin ku bo kumpra bo ta risibí un voucher ku bo por gana ticket pa Colombia, Sint Maarten òf Jamaica! Kumpra for di awe te ku 31 di mei próksimo na tur filial di Changes, The Athlete's Foot, Pro Sport, Feet First i La Palestina i asina bo ta on pa e Changes Summer Vibes! Changes Summer Vibes, Summer Vibes, Summer Vibes, Summer Vibes, Summer Vibes. Emocion creciendo aki den parke cu e hugadanan cu ta tumando lugar, e hobennan demostrando nan talento pa loke ta trata fildeo y conocemento y sa unda y kiko e situacion ta di e partido ta trece cu nos ta hañando hugadanan espectacular pa loke ta trata baseball na e nivel di muchanan di Little League. Nos ta den bom di inning number 5. Y e prome tres batidornan pa e ekipo di Pabou ta Jaden Marty, Nathan Naar y tambe Juan Ramon Ferreras. Jaden Marty tambe tuma turno. E ta di uno nada cu un ponche ricibi. Si, Jaden no ta saca su bate masha, ma riba Rafael e prome tres weganan e ta tuma hopi lansamento. E ta cero bola un strike aki na rapidamente afo. Un bola un strike. E hogada meneer ta comenté hoy. E hungador Candelaria mester a sali ke bala no osa dos outing. E hecho que la para kere tin menos ku dos out. A duna segunda base di Pabou naturalmente Jacobos oportunidad di reacciona. Bon wak con Lewe ta tira un tiro fuerte bon na segunda pa saca e e out na segunda base. Tur razon bo tin Gino. Core bo tin di core, core no matter what. Strike cantari tres huma papa. Out numero un ta cay aki nan den bom di di sinku. E di 10 ponche di Bakmeyer. Wow. Vamos. Nathan Hart, catcher, ta bin bati. Nathan ta di uno na den partido. E tambe a ricibi ponche cerca Bakmeyer. Sí. Prácticamente ta e prome bate, e di dos, e di tres no a ricibi ponche. Prome tres nan no. Sobra tur hende a ricibi ponche cerca Bakmeyer anochi. Pa loke ta otro un banda, lo nos mira, nos tin Martina Gianiro ku tin dos hit batí, no a risibí ponche, Davola no a risibí ponche i Raimison Martina ni Bakmeyer no a risibí ponche. Ni Franken, Franken yega fielder choice, Libiano tambe double play. Ambos team mi ta kere si nan ke tin éxito den e campeonato di Caribe cu ta bay tuma lugar na Puerto Rico. Mester traha riba nan bateo pa di e forma nan fortifica esaki. Pasobra nan picheo ta bon. Sí. Pero bo mester bati pa bo produci careda pasobra afo te hasta diferencia di careda tambe ta un rol den cu si bo ta avansa si of no. Anto, Claro. Esey ta importante. Y bo ta bay picheo mas fuerte tambe. Señor Otazo pa short. No lo es, lo con el tiro largo pa primera. Di 6-3, 63. Shortstop pa primera. Out number 2 ta cai. Ku dos out, Juan Ramon Ferreras ta bin tuma turno. Juan Ramon ta 1-0 den partido ati hugada aki. Modelo tremendo den short y su tiro pa primera rapido. Tremendo footwork. El a bai pa tras un stap ku e mamiño hombre. Hobennan ku for di e nivel aki ta kuminsá demostrá nan talento. Ferreras ta risibí su promé bola. Un bola sero strike pa Ferreras Juan Ramon. El a risibí ponche den su promé turno. Tampoco no ta hasi masha contacto ke bala. Ma si nan stretch un di nan basa, el a dale kuné. Paso bo ta pone ku un di bo top guynan por bin ku bin bati den di seis si por si acaso pariba mester empatá e wega naturalmente. Hit by pitch. Ok. Bakmeyer tin di sali. Sí. Legas 85 lanzamento nan. E tin ku bai pa fono. Tin modi asi. Esei ta regla, su manager ta brasé. E ta me Público danki. ta aplaudí. E aplauso mester ta mas fuerte pasobra ta un tremendo actuacion di Jodrick Bakmeyer. Limita pa bou na dos carrera y apenas tres hit. Sí. Hopi great y awor sí e público. Eso. Coach Santurende ta bezig ta duna aplauso y ta bayendo den direccion di e ta keda den cuadro of e ta bay right field. Atra Mester Modelo tambe. Sí. Ta bin y ta bras'é y di e forma y ta papiando kuné tambe. Great ku nan ta sostené otro den e forma aki. Hopi, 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 hopi great. Y Royer, e segunda base de esun ku ta bin picha ta pone ku nos aki ta movishon ora den kuadro. Ku ta Damien por ta nan ta manda bai un segunda base. Teinda, no, teinda ta e pitcher. Bakmeyer mes a keda ku ta bai pasa un na segunda. Sí. Damien a keda na primera. E ta yora, e ta, e ta yora, pero e mester sa ke tin un tremendo aktuashon. Hopi bon aktuashon, total nos mes a konta nan ku ta 9 ta 10 ponche el a tira. Sí, ban chèk awor ki nos ora. Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies ponche, korekto. 10 ponche. El a tira, el a otorga un ba únicamente un base por bola, ku ta ta un base por bola intencional. El a tira un total di 3 hit by pitch. Na conecte solamente 3, 3 hit. Javery Felicia, right fielder, ta esun ku ta bin tuma turno a kontinuashon. Tin koredor na primera i tin dos out. Nos ta den bòm di inning number 5. Manager di Pabou ta sali bin kombersá ku Chief Umpire pa e bin hasi pregunta i mi ta kere ke ta bai pidi e hugadó pa e kita e sleeve for dje man, si òf nò. Si, mi kere obispo ta bai check si e tin kit'é. Pero nan sa ku nan tin kit'é. Si. I, ah, e ta tin. Nan skun den su saku. Si. Let me check wak si nan ta bis'é pa los Sí, sleeve sí, sí, tambe. nan E sa. mes, e mes sa ke tin di los tambe. E strepi nan be wowo tambe tin kita. Juist. Netjes asina, Sí. Nan Dal sleeve bo, tambe, sí. dal bo, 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 nan bisa, drecha bo mes. Sí. Pa bo bin bek riba Sí, montículo. si awendia muchanan pa nan beisbol ta masho because tin ta casi meskos ku hende muhe ta prepara pa bai fiesta. Pa bai fiesta. Usa lashes, kabei, dit, Sí, makiyahe. no. Awendia ora bo toka beisbol bo mester bisti Mi ta uno. bezig ta siguiendo transmishon aki tin hopi dama ta siguiendo transmishon i bo ta drenta e hanchi di peliger ei. Sí, sí, no drenta e hanchi. Sí, no. Mi ta kere ke hugador ta tuma mas ku dies minuut pa prepara su mes pa bin wega. So e otro shona ya si. Ta dies be dies. Ah, bon. Nan ta start fe banda di ocho or di anochi nai. Aba ta kana drenta discoteca mitad di un marduga. A, anto, bon ta biba leu tampoco fe discoteca. No, no te, no te distancia tan largo. Ah, te preparacion. Vamos Luis, bo sa nego. Sa como ta sigue casa aquí rato. No, llega mi te llega. Bo sa que te crees, de cachorro te queda contento ahora bo llega. Bo bo tin problema, bo drenta ni ten cura. Alto bola di 4. Y loke ta 13 kuné, ta loke mi ta hopi vervelo, paso si pariba bringa. Nan saka awor ki tene wega dos pon, nan bringa bin bek empatá e wega. Bo ta trese ku e top guynan di pabou ta bin bati otro inning den bòm di di seis. So awor ki ta number 12 ta bin bati. Deshaun Winklaar, left fielder, e ta di uno nada e partido. Bola e promé, un bola sero strike. Pa Deshaun. El a buska tur manera pa wak ku e ta hasi pa embasá pa di e forma ei. E kon ta bisa Alexander Provazzi ku ta e prome bate ku a konektá hit den right field durante di su ultimo oportunidat na bate ei a bin tuma turno. Wa si e faya mes. Seis ta ultimo inning pa pa pariba. Anto bo lo bon ta ke si bo hinka un kareda o dos kareda bai ariba pa bo topa e top order di di pabou. So ta ta tesei ta e killing machine di nan. Un dos tres. Te ei den tur kos ta sinta. Ta meskos tambe ku pariba e ta den prome kuaternan nan ta hasi daño na bo. Anto awor ki nan tin manda bateador number ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos. E batedor tabata un tiki confundí ei. Se el a kere ku e umpire kant'é strike. E tin su opdracht, e tin di warda su promé strike, anto el a swing riba e lanzamentu ei. Bon keda swing grandi den bashí pa strike di dos. Si, Roy a demostrando ke e por bati, e por filia, defendé segunda a la mil maravilla i e por picha tambe. Vervele batazo pa segunda también Juan Bosch tiro pa segunda force out einan. E 4 6 46 segunda pa shortstop out number 3 ta kai. Nada pa Pabou den di 5 inning nos gano 5 inning completo e partido. Dos pon y nos bai pa repetition. Pero aquí Era para guardé ba. Puede bira flip over pa e segunda base pa di e forma e completá e di tres out. Cinco inning completo aki na Frank Curiel Ballpark. Pabou tin dos uh, carrera, pariba tin uno. Nos ta tirando un bista riba parte di público, parte pabou tambe. Ku ta basta grande aki den parke. Y manera nos indica ta mas hopi hende mes tin Aki den parke awenochi, aki e parti di pariba kaminda ku nos ta mira tambe ku e ambiente t'ei di tur dos banda. Awor aki e ultimo oportunidat na bate ta biniendo pa e team di pariba den kabes di di seis entrada i ku Jayden Wiel ke ta bai riba montikulo hasiendo e ora ei un tiki mas fervel e situacion pasobra bo por bisa cu el a domina basta bon e team di pariba cu un cantidad toch respeta di ponche. Nos tin tres, cuater, cinco, seis, shete, ocho ponche tira manera bo indica Gino, Jaden Wiel den e partido di awe. E ta haciendo su lanzamentonan di su preparacion pa loke ta trata e entrada aki e lanzamentonan di calentamentu pa di e forma ey e partido por bay continua. Bo ta mira e ultimo lanzamento di dje ta un curve ta kibra masha bunito mes. E tin total di nuebe ponche tirá den sinku inning. E tin solamente dos hit permití. Tabata un krusial den promé inning dje kuarto bate ken por hasi un kareda ei. Pero e kareda shushi tambe pasó e promé bachadó a embasá a poncha anto a embasá riba e hecho ku e bala bai a catcher. Entonces esei a notá e kareda. Pero tin nan apenas dos hit wantá sinku inning. E e doló ta sinta pasobra ku ta bien parti abou di liga pariba bin tuma turno. Korekto, e loke nèt mi tabata bai bisa esei, basa ke fe mi boka Gino, kaminda mi ta indiká e loke ku bo a bisa ya den ininan anterior, ku si si e debí na e hecho ku bo tin e tres batedornan ku e tres hugadornan ku ta haña turno di bate i ta keda den e partido, bo bo chèns pa bo parti fuerte ripití ta bira hopi difísil. E tres promé batedornan pa e ekipo di Pariba aki den kabesa di seis entrada. Ta Remison Martinez, center fielder, Raylan Osepe, shortstop, y Giondrick Bakmeyer cu a move for di pitcher. Nan tres ta e tres prome batedornan. Un bola un strike e conteo akinan pa Raimison Martina. Tampoco henter e serie practicamente no mishi ke bala na drechi. No masha contacto. Bola e di dos, ta afo. Dos bola, un strike. Esaki ta kabes di di seis loke por bira e ultimo inning, ultimo speransa pa Liga Pariba. Strike kanta di dos. Liga Pariba ta tras ku skor di 2-1. Nos ta den kabes di di seis. Nan mester pone kos pasa. Nan no tin mas oportunidat. Will presentando, tomando su seña. E te draai prácticamente. E lanzamiento recta, ta keda alto bola. I tur kos pa loke ta trata e partido aki a tuma lugá den e promé entrada. Sí. Despues djei, dos pitcher ka faha ku otro. Sí, prácticamente den di tres um, pa bou yena base, pero ta tin dos out. E pitcher sa di poncha costa ku base yen. Pero ver ta tin masha kos mas. Un tremendo double play, nos a mira tremendo defensa. Sigur den partido aki. Bon defensa, bon picheo. Bateo Mickey Mendy tambe na hora ka empuja e carrera na ku ta tin. Swing den mashi. Uma papa. Out number 1 ta kai aki den di 6 inning ta ponche number 10 pa Will. Regla no sepa, e shortstop ta bin tuma turno, e ta di 1-0 den e partido, e tin un ponche ricibi den su prome turno na bate. Mi sa ta di con Obispo ta kiko, ta conteo dje pitcher ta wara, el a pidi time un bia mas bai para mei mei veld. Sí. Yo no sa ke ta pasando. E awor ke ta mustra. Yo no sa ke ta pasando. Sí. E ta wak fanaticonan di pabou. Awe ta bini atras di home plate. Yo no sa ke pasa. No. Su di seis time out. The show is mine. Sí, aparentemente. Danki naturalmente na tur esnan ku ta siguiendo nos via di e transmishon. Strike and tie di promé. Pa Reylan Osepa. Modelo de bateador. Este shortstop, tremendo shortstop. Di Liga Pariba. Si un fly pa atras, ta mishi kuné. E ta den con pé. 0 bola, 2 strike. Anto riba montículo tin un meneer Will ku ta bai den ruta kompleto sin yega su lanzamento. No. Anto tin un kurva i tin un drop ball. 0 bola, 2 strike. Tempu. Tempu Time. ora pidi. Modelo de bateador number 11 shortstop di Liga Pariba. Tin un out. Recta alto. Bola. Un bola, dos strike. Cuadro completamente atras. Busca si un bala den buraco no pa Cortés saca auto. El lanzamiento. Strike cantar y tres. Un tiki delay, perete. Uma papá. Danki na tur esnan ku sigui nos riba diferente plataforma, tantu e website di Corant Extra, extra.cw, tambe riba nos página di Facebook i e kanal di YouTube tambe Extra Curaçao, nos ta den kabes di 6, tin dos out, na bate. Jondrik Bachmeier. Encante bola, promé. Voy un strike canta den delay, Luis. Sí. Sali Caturene fe que e bateador mega do wak manda, kiko ta pasando? Pero el a duna e shot si, di e strike, pero tin moveshon e brasa bin. I e José pa mira wak ku bate buta bou manera, ah, ok. Tin dos out. Pabou na un out pa nan sali kampeon. Pabou na un out pa nan selebrá. Nan gana minor i nan falta un out pa nan gana little tambe. Will ta presentá. Kurva grandi. Den bashia di dos. E mes ta kabe kos. El a bai ruta kompleto. Dos ponche kaba den aki. E ta korte bate un tiki mas hopi asina Bachmeier. Recta riba skina ya foi. Ta dune bola. Ta dune. E catcher Nathan Nar a lanta kombersá ku Chief Empire manera bisami ta ki kosita. 2-2 konteo. Obispo di mi ta kla pa kaba wega. Mi ke lanzamento mas. Públiko parti pabou pará riba pia aki. Kompleto. Ata nai. Lanzamento afó, bola di tres, tres bola, dos strike. E konteo ta kompleto. Sí, i mi ta kere hugadónan tin di focus awor aki tambe, pasobra nan ta den medio kla pa selebrá, pero bo mester focus i kaba ku e último out. Swing den mashi huma papa! Ponche ta kai, tres sigui i Pabou kampion pa representá Kòrsou un bia mas. E akto aki si no ta bon. Kompletamente robes di Jayden Wiel i tambe e coach. I bo ta mira mesora ku e buta bini full robes e aktuashon aki i nos ta kondené kompleto e loke ku nan ta hasiendo aki. So no tin mester. No tin mester. Pabao ta bira kampion. Un akto no deportivo e loke ku nan ta hasiendo. E hobennan mes ta. E hobennan mes ta trankil trankil. Mi tin un pakiko be reacciona riba e fanaticonan di Pabao. Keda cu bo fanaticonan, tuma bo aplauso aki banda. Bai seka e famianan, e mama, e tata, djongadónan aki banda cu ta bo hendenan. Laga pariba trankil. Mi ta kere mester traha hopi fuerte riba e parti di formacion pa loke ta trata baseball Little League. Sigur den tipo di encuentronan asina aki caminda cu e cosnan ta sucede. Nan a dal wiel awor ei kita su pechi for di riba su cabes den e parti di saludo y e cosnan aki no ta di acepta tampoco pa loke ta trata e hugadornan y Nan ta pustando boca cu otro tambe. No, e ta kita enter, e ta kita e lucidez pa loke ta trata e parti di celebracion completo aki den parke. Si, si, si. Aki ta coach a mester haci nan trabou. Nan tin cu e muchanan bay cu nan. Sí. Cu e muchanan bay cu nan. Y emocionalmente bo mester por demo, cuando bisa, contene bo hugadornan tambe sin cu tin e tipo di situacion así. Sí. Ta un caminda por ta e wega mester word hunga hasta, ami ta kere ta un caminda sin fanatico. Paso den Sí. parti di intermedia tambe ta tin basta bululu dos Ay, sí. siman pasa. No tin motibo algun pa tin un tipo di situacion asina aki. Pabien na e team di Pabou cu a gana y ta bay representa Corsou pa di dos aña sigui. Pabou ta ta bay y atrobe e hugadornan ta bolbe haci algo cu no ta necesario anto manager ta laga nan a hiba e tipo di actitud aki anto e muchanan ta haci nan nan tipo di situacion atrobe. Si, mi no, mi no sa dikon nan ta reakshonando riba e fanatikonan di pariba. Mi no tin niun idea dikon nan tin ku reakshoná ku nan. Ta yega un kaminda ku ta basta asina. Si. Si, no tin niun pakiko, pero atrobe mi ta kue e grandinan ta nan ta ehèmpel. Korekto. Ambo. Tremendo transmishon, pero no mester tin un fin asina ke. No, e wega tabata muchu bunita, muchu bon wega, bon picheo, bon defensa. Un bon strategia. Caminda cu Pabou ta gana cu score minimo di 2-1. Tur carera drenta den prome inning. Pa despues mester tin e parti cu ta bay riba e fanaticonan. Sa, juist. E ta, e ta algo di lamenta awor cu e team di Pabou ta drechando pa nan bay saca potret. E team cu a sali campeon nos ta mirando cu pa parti di e team di Liga Pariba. Ainda e hugadónan ta riba tereno, nan manager kombersando ku nan pa di e forma i nan por kon ta bisa kalma e muchanan i papia ku nan i animá nan i bo mes sa ora ku bo pèrdè yuende no kier pèrdè pero ku e parti ku ta importante ora ku nos ta yanda imágen. For di riba tereno kaminda ku nos ta mira e ora ei e potret ku ta wòrdu saká ku e tim ku a titulá kampion di beisbòl Little League aki na Kòrsou. Masha pabien na e esnan. Bo Masha pabien pa nan pa loke ta trata i juist nèt kontrario nos mester hasi el. E tim di Pabou pues. Para akinan ta bin e dos hugadónan tambe ku tabata reserva. ku a kai último for di e selekshon. Nan tambe ta pari nan pa nan saka potret. I nos a keda tòg strañá ku e bia aki no tabata tin e laga nos bisa e entrega di bandera i tur eseinan komo representante. Nos ta tumando nota ku awor e tim di Pabou ta kue direkshon di left field pa di forma nan bai uni einan manera nan tin kustumber di hasi pa loke ta trata e parti aki di e despues di nan hugada. I nos ta pendiente naturalmente pa haña e parti ei. I pendiente tambe pa nos haña Gino ku ta riba tereno i ku nos ta bai bai wak e ora pa e parti di entrevista ku lo mester bai kombersá e ora ei. Pendiente pa nos haña e parti di entrevista ku e manager. Wardando pa e e parti ei mientras ku nos parti tékniko aki nos ta mirando e parti di e tribuna. Kaminda ku nos tin e parti di públiko di Pabou, nan ta pará riba tribuna ei ainda mientras ku nos ta mirando e hugadónan sintá den left field. Nan manager a bini den dugout i ta biniendo awor pa di e forma ei por hasi entrevista huntu ku Gino riba tereno. Ruseño. Gino ta kla. Gino ta kla. Bon, nos ta pendiente pa wak. Pa nos check ora wak. Si e parti aki ta kla. Pendiente wardando pa nos wak kiko ta e e e situacion pa di e forma y nos por y nos ta wardando pa e parti y mientras tanto nos ta mirando di outfield ey nos ta pendiente pa di e forma ey nos haya e entrevista e manager wardando pa por conversa cu Gino Valeriani pa nos trece pa bo tambe e entrevista aki riba tereno. Nos asistente ta yegando pa di e forma ei nan hasi e cambio pa nos bai haña e parti di cobertura aki. Danki un bia mas na nos sponsornan cu a contribui pa di e forma ei nos por a trece e transmisionnan di e cinco partidonan aki di Baseball Little League for di Frank Curiel Paul Park pa tur nos siguidónan. Danki na tur esnan cu a sigui nos durante di Tur e dianan tantu riba e plataforma di Facebook, esun di YouTube, e kantidat di komentarionan positivo ku nos a haña i tur sobrá laga nos bisa tur sobrá komentario ku nos a haña i tur esnan ku ta duna komentario tambe i naturalmente ta ta importante. Nos ta pendiente pa nan nos kuminsá ku e parti di entrevista. Mi ta kere nos ta kla i nos ta hasi e pase pa Gino Valerian ku ta riba tereno. Adelante Gino. Dos, tres, kuater. Un, dos, tres, kuater. Sí. Un feliz anochi na Zaino Everett, e manager di Pabou. Naturalmente tambe un pabien. Nos tin ku felicita bo. Otro titulo di Liga Pabou Little League. Aña pasá e manager kampion, bo a sali subkampion di mundo i bo tin un chance bai defende pa kuminsá den Caribe un bia mas. Bon, danki. E muchanan, danki na nan tambe. Nan hasi un bon trabou. Anto, manera Gino bisa, nos ta kla pa nos bai defende nos titulo di Caribe. Wila we tremendo riba monticulo tabata door dai esun ka perde we ta fo ba bai ku tog ayera bo ta tin bo karta principal pero aba bai pa wil ku ta ba kita e fe shortstop shake ben feel un tiki kon bo sinti bo ke cambio? No, Bon, semper ora Will ta riba montículo bo ta sinti bo hopi trankil, paso nos tin un bon cuadro, shortstop, principalmente Leacho tambe ta un shortstop, Alex, ke men ora Will picha nos ta sinti nos sigur, ke men nos ta ta hopi oke awe. Bo kinto bate den prome inning sigur a na ora zona un un doblete ka duna bo e e ventaha di dos punto ku perde nunka mas. Ne momento e base yen dos out bo kuarto bate a faya bo kinto bate a bini kiko a pasa den bo kabes? Bon mi kuarto bate a faya einan ta un kos mi a bisa Shon hasi bo best si e sali tira rekta wak bo ta trempan konekta bala bon anto ya el a konekta bala bon riba liña nos a flecha dos kareda. Anto manera mi ta bisa semper, nos ta kohe wega, ora nos kohe wega, wega ta momentum, tene einan, anto nos ta keda ku e momentum te final. Bo a demostrá dos momento tremendo konfiansa, unu, Will, tres bola, dos strike, bala ke tira un kurva riba un bachadó, el a ponch'é, e desishon aki tòg tres i dos, un mucha chikito tira kurva, ta un konfiansa enorme bo tin den su kurva. Sí, paso e ta un guy ku e tin hopi konfiansa den su mes, Anto e sa ki ora por tira pa bola, ki ora por tira pa strike, anto ya ora el a tira pa strike pa nos haña un ponche. Otro punto sigur ta ba shake bo cuadro, pero nan ta tin un mi lugar nan sensacional, un double play, cubri back na segunda base, riba un fly ke kai cortico den right, significa toch cu bo tin un basic line up, pero toch ora bo ta haci cambio, bo nada casi bo no mira cambio defensa riba e line up. Esey ta bon ya, mesco cu aña pasa, ami ta trata pa nos defensa keda skerpi tur ora, Anto nos a bin ta train esey, anto so nos sa cu nos ta bini nos den e tipo di situacion aki, anto Will awe skerpi su cuadro a sali p'e, anto ya pa nos tin e victoria no. Laatste pregunta sigur na bo ta, bo mester mira ekipo parti abou su ofensa ofensivo no ta masha cos, bo tin cu prepara bo mes, cuanto tempo bo tin pa prepara y ya caba bo sa kico ta e partinan debil bo sa mester bay traha riba dje? Sigur sigur. Oya, esei ta regla nobo di beisbòl ku tin awor aki ku tur hende tin ku bati. Anto den e parti abou, bèrdat nos ta pèrdè forsa un tiki, pero nos ta bai traha, nos ta bai traha sigur pa nos hasi kontakto, anto pa nos pone peliger na e otro tim ta sigur. Zion un bia mas pabien, tremendo manager, hoben, bo ta bo ta stimula otro hobennan tambe na drenta beisbòl, naturalmente maneha, coach, prepara nos muchanan, mi ta gosa esei masha hopi mes, bo tin ku bai selebrá ku bo muchanan un bia mas. Campeon, thank you y tur cos bon. Esey ta ta Zaino Everett cu ta manager di seleccion di Pabao. Nos ta bek aki den despues di entrevista di Gino cu e manager di e team di Pabao cu a titula campeon. Nos ta ban probecha e oportunidad mientras cu nos ta hañando imagen nechi bunita aki for di e drone cu bo ta mirando e team di Pabao ainda den left field y tambe bo ta mirando e parti di publico henter e ambiente Kòrsou by night, Kòrsou bunita nochi aki na Frank Curiel Ballpark. Pendiente pa nos duna bo un djis aki e numeritonan final pa loke ta trata e partido aki tambe comentarionan final pa loke ta trata e transmision aki. Aki nos ta cerca di e hobennan cu ta riba veld ey, pero ta un bon momento pa nos probecha pa nos por bay pa un break comercial y ora cu nos ta ey bek e clausura di e transmision di awe nochi. Ban pa un break y un djis nos ta ey bek. Empresarionan di Kòrsou, kla pa hiba bo negoshi online? Registrá pa un plan di internet di Flow Business awe mes i lo bo haña un business website nobo i profeshonal, gratis, pa 12 luna. Lo bo sinti ku tin diferente vershon di bo mes trahando pa bo. Keda alkansabel 24 shete ku bo business website nobo di Flow Business, ku speednan super rápido te ku 600 Mbps. Asina bo no ta pèrdè niun oportunidat. Multipliká bo kresementu awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. Changes summer vibes. Summer fight. Changes y Jet Air su Summer Vibes Campaign ta on! Pa cada 50 florin cu bo cumpra bo ta ricibi un voucher cu bo por gana ticket pa Colombia, Sint Maarten of Jamaica! Cumpra for di awe te cu 31 di mei proximo na tur filial di Changes, The Athlete's Foot, Pro Sport, Feet First y La Palestina y asina bo ta on pa e Changes Summer Vibes! Changes Summer Vibes. Summer Vibes. Summer Vibes. Summer Vibes. Summer Y nos ta back aki na Frank Curiel Ballpark. Nos tin numerito na final pa bo. Gino ta back aki den nos caseta di transmision pa di forma nos bay pasa riba e numerito na final di e partido aki caminda Liga Pabou ta resulta campeon di baseball Little League. Gino. Si, e numerito na naturalmente nos cuminsa Liga Pariba ta tin un careda, dos hit, nan a comete un total di tres error. Loke error a sigura pisa ta riba e doblete cu a bala sigui bay patras aya. Ta duna e ekipo di di Pabou su di dos karera den bòm di promé. Pitcher pèrdedor pa e ekipo di Pariba ta Cloderic Bakmeijer ku a hasi un tremendo labor. Sigur e ta tira riba montíkulo pa e ekipo di Pariba. Di parti di Liga Pabou nan ta tin dos kareda, tres hit. Nan no a kometé ningun eror. Nan defensa a yuda nan sensashonalmente, loke a pone tambe ku nan a keda den wega, keda ventaha di 2-1. E mihó bateador pa Pabou ta Judlin Will y el a bati di uno uno y e mes tambe ta ta e pitcher ganador pa Liga Pabou. Pa Liga Pariba nos a lubida menciona e miyo batedor ta ta e cuarto bate Janiro Martina cu a bati di 2-2 y e ta tin tambe e unico carrera den buga pa e ekipo di Liga Pariba. No, esey sigur ta e numeritonan final pues di e partido di awenochi. Sho na manera mi indica awor ey pa nos tabata un placer. Tabata un placer, nos kier a gradici e sponsornan tambe cu haci posibel e transmision. Ya aki un danki inmenso na Flow, na Oficina di Turismo, mescos tambe na Fun Miles y tambe na Curaçao Beverage Bottling Company, Coca-Cola, pa nan aporte cu nan a duna, mescos tambe na Changes tambe cu a contribui pa di e forma nos por a trece e transmisionnan pa bo riba e sinku dianan aki e siman di beisbòl Little League aki na Kòrsou. Ku esaki nos yega final, keda pendiente pa nos bai hasi anunsio pa loke ta trata e parti di aki nos drone ta praktikamente serka nos aki den nos kaseta di transmishon. Nos ta bai hasi menshon tambe pronto di transmishonnan ku ta bai sigui pa loke ta trata e parti di deporte. Gino, mi ta kere danki na bo tambe Pa bo aporte y conocimento nos a labora durante di un siman caminda cu tanto Jeffrey Martina, bo persona y mi persona a contribui pa hendenan por a sigui un transmision sumamente agradabel y cu e e e e ser sincero, e bon conseho, e tacticanan di wega, e tur cos, un pakete completo nan a ricibi. Sigur ku si, sigur ku si. Danki tambe na bo na Luis, danki sigur tambe Jeffrey Martina ke dia aki no tei, ta di vakashon. Esei ta e rason ke no tei ku nos, pero tremendo trabou di Jeffrey, tremendo trabou tambe di Luis, tremendo trabou di nos kamarografonan tambe tin patras ku ta sinta wak e skermnan pa nos. Pa mi ta un plaser sigur un bia mas komparti e transmishon ku bo Luis, manera pa bisa. No solamente den den área kiba nos ta conoce otro fe chikitu, amigo tambe di hopi tempo. Tabata great, great experiencia inter e torneo aki di di Little League. Un pabien na fanaticonan di Pabou, un pabien e team, e muchanan, e managernan y naturalmente organisacion di Liga Pabou. Un feliz anochi na tur cu a presencia nos. Shownan tabata un placer. Nos ta despedi cu e imagen di e caseta di transmision aki na Frank Curiel. Y cu nos drone ta landa un tiki mas patras pa bo haña impresion final pa loke ta trata e parke aki na Frank Curiel Ballpark. Tabata un placer, feliz anochi, caba di disfruta di bo weekend y keda pendiente p'e siguiente anuncio di transmisionnan di deporte di Extra Digital.